He pukapuka hou mō ngā mahi a Te Moananui a Kiwa VC. Heoi anō, ehara i te mea mā ngā pakeke. Kua whakapukapukatia āna mahi i te Pakanga Tuarua o te Ao hei puka papamahi mā ngā tamariki kei roto i ngā kura huri noa. The Maoris, they, they were good fighters, good troops, they were damn good troops. E kore e wareware te toa me te māia o Te Moananui-a-Kiwa Ngārimu VC. Ka kapo ake te ringa ki tēnei o ngā pukapuka kua puta nei mō Te Moananui-a-Kiwa Ngārimu, āe, ka mōhio rātou i ngā kōrero hōhonu o te wā i pakangatia ai e ō tātou mātua tāwāhi i ōna rā. He mea tuhituhi te puka tamariki nei e Kāwata Teepa. Hei tāna ko te painga atu he mārama ngā tuhinga mā ngā tamariki. Ka haere ngātahi te hinengaro o te taitama me te pakanga. Mai nā, mai i a koe e tamariki ana, ko ō mahi he, he haere he puhipuhi rākau, he puhipuhi mea me tō rākau noa iho, he rau mō rānei. Mōkori anō ngā mihi ki te whānau. Rākeo ki mua rā noho nei. Nā rātou anō i whakaae kia mahia tēnei kaupapa. Nā reira ka hoki tonu ngā mihi ki a rātou. Me te mea anō hoki ka rongo nei i te kōrero a Taha Kuira, ā, kua hiki tētahi taumaha i runga i a ia, ā, nā te whakaputa hanga o te pukapuka nei. Aue rā, e te iwi. Otirā he toimahatanga kua hīkina ake i te motu whānui. Anzac Pikia, Te Karere.